Baik teman-teman, kali ini kita bakal ngebahas tentang PPOK. Apa sih itu PPOK? Nah, PPOK itu adalah penyakit paru obstruktif kronis. Nah, untuk PPOK itu sendiri, itu adalah suatu penyakit sistem pernapasan ya teman-teman, yang disebabkan biasanya itu kebanyakan diakibatkan oleh rokok. Nah, untuk PPOK ini ada gejala-gejalanya, diantaranya ada batuk, kemudian sesak, dan batuknya itu berdahak. Oke, kita langsung aja. Nah, dasar diagnosis dari PPOK itu tadi ada gejala sesak. Sesaknya itu bersifatnya progresif, bertambah seiring berjalannya waktu, bertambah berat dengan aktivitas sehari-hari, persisten menetap, dijelaskan sebagai perlu usaha untuk bernapas. Jadi pernapasannya dalam, berat, sukar bernapas. Kemudian ada batuk kronik. Batuk kroniknya itu berdahak. Kemudian ada riwayat terbajan faktor risiko terutama asap rokok, debu, dan bahan kimia dan asap dapur. Oke, kemudian dibagi juga klasifikasinya berdasarkan derajat 1 atau ringan, derajat 2 sedang, derajat 3 berat, dan derajat 4 sangat berat. Itu berdasarkan nilai dari VAL paru, yaitu VEP1, KVP, dan VEP1. Oke, untuk ilmu kedokteran dasarnya di sini dari bronchiolus. Bronchiolus itu terbagi menjadi dua, ada terminalis dan respiratorius. Untuk vaskularisasinya itu dari arteri bronchialis, vena bronchialis. Inervasinya ada simpatis dan parasimpatis. Simpatisnya trunkus segmen T1 sampai T4 dan parasimpatisnya nervus vagus. Oke, ini untuk diameternya ada bronchiolus besar juga. Epitel bertingkat bersilia. Juga terdapat banyak sel goblet. Sel gobletnya nanti akan menghilang, akan diganti dengan sel clara ini yang khas. Kemudian ada ductus alveolaris, alveolus, dan septum alveolaris. Untuk ductus alveolaris ini merupakan lanjutan dari bronchiolus respiratory mencapai sakus. Kemudian untuk alveolus di sini terdapat sel yaitu pneumosit tipe 1, tipe 2. Kemudian septum alveolar itu terdapat banyak kapiler dan membran basalis yang bersatu. Kemudian dari otot-otot pernapasannya, di sini hiperinflasi pada PPOK mengakibatkan terganggunya proses ekspirasi akibat penurunan kemampuan recoil alveolus dan meningkatnya resistensi aliran udara. Nah, kemudian ini pada saat inspirasi itu otot diafragma turun, otot tulang rusuknya kontraksi, tulang rusuk terangkat, serta volume intrapulmonar meningkat. Tekanan intrapulmonar menurun, udara atmosfer masuk paru. Dan otot utamanya di sini musculus diafragma dan intercostalis externus, musculus sternocleidomastoideus, serratus anterior, scalenus yang aksesorisnya sternocleidomastoid dan musculus scalenus. Untuk ekspirasinya otot diafragma relaksasi, interkostal relaksasi, volume intrapulmonar menurun, tekanan intrapulmonar meningkat, udara keluar. Oke, ini respon inflamasi kronis terjadi karena peningkatan sel inflamasi yang kronis di berbagai bagian pada parunya yang menimbulkan kerusakan dan perubahan strukturnya. Oke, kemudian untuk agen infeksinya ini paling sering adalah diakibatkan oleh Streptococcus pneumoniae. Kemudian kita ke patgen dan patisnya. Di sini terutama dari polusi udara, tadi dari faktor tadi atau misalnya pada garmen akan menimbulkan stres oksidatif pada tubuh. Nah, pada jaringan itu akan menimbulkan kerusakan serta akan menginduksi respon inflamasi, terutama pada alveolus. Timbullah TLR, kemudian makrofag alveolus teraktivasi melalui interleukin atau mediator. Di sini melepaskan mediator seperti protease, MMP 1,2 serta sitokin yang lain. Akan melakukan pemanggilan neutrofil dan limfosit T. Kemudian di sini akan menginduksi dari apoptosis sel yang rusak dan elastase. Untuk apoptosis sel ini akan mendestruksi jaringan dan matriks ekstraseluler, hilang kemampuan recoil, alveolus, dilatasi, dan ruptur, serta dapat terjadi emphysema. Juga ini pada elastase terjadi ketidakseimbangan protease dan antiprotease, kemudian jaringan dan menurunnya elastin di bronkus akan menurunkan elastisitas sehingga mengakibatkan lumen bronkulusnya menyempit.
Nah, dari emfisema ini dapat terjadi bermacam-macam, juga dapat terjadi refleks batuk, gejalanya demam, mukus kehijauan, leukositosis, polisitemia, kemudian kor pulmonal juga untuk yang terburuknya, seperti itu. Oke, untuk pemeriksaan penunjangnya, terutama di sini ada spirometri yang untuk menilai VP1, VP1 prediksi, KVP, VP1 atau KVP. Kemudian ada uji bronkodilator. Kemudian ada pemeriksaan darah rutin, pemeriksaan radiologi juga. Dan ada pemeriksaan analisis gas darah di sini untuk menilai dari gagal nafasnya, kemudian dapat juga diperiksa EKG-nya untuk menilai apakah terdapat kelainan jantung atau tidak, kemudian kultur bakterinya untuk lebih memastikan spesifik bakteri apa. Untuk penata laksanaannya di sini penata laksanaan menurut derajat PPOK, derajat 1 sampai semuanya itu hindari faktor risiko berarti merokok pajanan. Kemudian dipertimbangkan pemberian vaksinasi, tambahkan bronkodilator. Untuk derajat 2 sampai seterusnya itu berikan pengobatan rutin dan tambahkan rehabilitasi fisis. Derajat 3 sampai 4 itu menambahkan inhalasi glukokortikosteroid, dan derajat 4 itu tambahkan pemberian oksigen jangka panjang dan lakukan tindakan operasi bila diperlukan. Tujuan pelaksananya yang pertama untuk mengurangi gejala, mencegah progresivitas penyakit, meningkatkan toleransi latihan, meningkatkan status kesehatan, mencegah dan menangani komplikasi, mencegah dan menangani exacerbasi. 7. Menurunkan kematian. Untuk non-farmakologinya ada edukasi, terapi oksigen, ventilasi mekanik, nutrisi untuk mencegah malnutrisi, rehabilitasi yang terdiri dari 3 komponen, latihan fisik, psikososial, dan latihan pernapasan. Untuk farmakologinya, sini berikan salbutamol untuk mengaktifkan adenyl silase yang produksi yang nanti efeknya akan menurunkan kalsium ionik intraseluler, menghasilkan relaksasi otot polos. Ini untuk nyeseknya salbutamol, kemudian aminofilin juga di sini dapat diberikan untuk yang mengakibatkan peningkatan dari adenosilik jaringan monofosfat yang nanti efeknya juga merelaksasi otot polos. Kemudian metilprednisolon, sini ada antiinflamasinya. Ceftriaxone, ini antibiotik spektrum luas. Nah, ini diberikan secara infuset, kemudian aminofilin, ceftriaxone, salbutamol, dan metilprednisolon. Untuk pencegahannya, di sini tentu menghindari faktor risiko tadi dan mencegah perburukan. Ini untuk epidemiologinya masih cukup banyak angkanya di negara kita, di Indonesia. Dan merokok merupakan faktor risiko terpenting PPOK. Nah, ini untuk faktor risikonya. Tadi merokok itu yang utama. Oke, untuk komplikasi yang dapat terjadi itu dapat jadi gagal napas, infeksi berulang, kor pulmonal, asidosis respiratori. Untuk prognosisnya sini cukup buruk ya teman-teman, yaitu dubiat malam. Oke, mungkin itu aja teman-teman. Makasih banyak. Dan jangan lupa klik like, komen, dan subscribe channel ini supaya lebih semangat upload video-video selanjutnya. Bye-bye.